أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aijja óilde Sura Quraish. لإيلاف قريش إيلافهم ibár torjuma. Yar agottún Sura Tin, Sura Wattini Wazzaitun ibá, Alhakumut Takasur ibá, Sura Asr, Wal Asr ibá, Sura Humaza, Wailul li Humazatil Lumaza ibá, Sura Fil, Alam tara kaifa fa'ala rabbuka ibá, inor torjuma hoó giyé. Samainno mani baiththá tofsil loiyóre torjuma hoó giyé. Aijja óilde Sura Quraish, Sura Quraish, li ilafi Quraish ibár torjuma. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Sura ó baiththá, sura ibá Quraicor namor uore, Kuran Corifor mazé na, Quraicor namor uore nazel óiye de sura. Yar agottún zibá niki Alam tara kaifa fa'ala rabbuka giyé, ibáu Quraic ókkolore mukhateb goríyore nazel óiye de sura ibáu. Kiyá? Quraic ókkolore Allaye Allar kuduroti pawar loiyóre Abrahar jomaatottún, Abrahar gozobottún, mani ki hoó de, kohor gozobottún basaiyé de, Kaba Coriforé basaiyé, Quraic ókkolore basaiyé. Te íbar nam diyé de Sura Fil. Éçiyó Quraicor uore ehésani goijjé, Allaye Kaba Coriforé basaiyé, kiyá Kaba Corif Quraic ókkolor zimmadarir mazé accíl. Yíanolla jahad gorá foittó, lorai gorá foittó de Quraicottún. Ítara fare fare uçí zaigói baade yó Allaye Kaba Coriforé basaiyé, ítarar izzotoré basaiyé. Ibá ebbe direct Quraicor nam diyé, ibá to Sura Fil, Fil hoiyóre nam diyé. Ibá ebbere direct ítara Quraic ókkolor nam diyé. Ibár mazé ki? Ibár mazé age hoói félai, mani mofhum ziyán asé yían, yar baade buzón táibo cúndor gorí. Mokka Corif ziyán asé, yíanor mazé tákito de Quraic. Mokka yían óiye de en ekkán zaga ziyánor mazé zor no, kéti no, faní nái, hál nái, foóir nái, mani kessú nái. Zomzomor fanígin baade Mokkar mazé ar kessú no accíl e zobanat. Hál foóir to ehóno nái. Ehón to teknoloji estemal goríyore túramura Mokkar atrafor mazé kessú gas gusala tulér, kéti hola kessú óile ór, ín teknoloji estemal gorí, modern teknoloji, dhoila bodhoila mecin ókkol estemal gorí. Éñtte to ín no accíl mecin bottor. Tóile Mokka óiye de yían ekkán cúde murailla elaka, ze murar mazé honó gas gusala nái, ze duniyair mazé, ze zobinor mazé honó gas gusala, ker, kuñça, kéti, hola, faní, hañzi kessú nái, cúde Zomzom. Zomzomó Ismail alaihissalamor mani bodoulote Allaye Zomzomor faní tuille de. Tóile Quraic ókkole ki goittó? Ítararé Allaye demagor mazé dháli diyé. Ítarar demagor mazé, zehón decór mazé solafira goríbar, hána lona goríbar kessú nái, ítararé Allaye demagor mazé ki dháli diyé? Códori dháli diyé, códori, biznes, tejara. Ebbar Yomonor ikká zo, Yomonor ikkáttú mal aníyore eçé besó. Ar ebbar Cámor ikká, Siriyar ikká zo, Siriyar ikkáttú mal aníyore eçé besó. Tóile Yomonor ikká gorom elaka, ze thaimor mazé thánda foittó eçé, en thaimor mazé ítara Yomonor ikká zaitó goi. Cítkale Yomonor ikká zaitó goi, Yomonor ikká cít tit beci no fore hísafe, Yomonor ikkáttún malfottor aní Mokkar mazé besitó. Ín hás gorí hójor thaimor mazé beci besitó. Hójor thaimor mazé fura duniyaittú manúic aitó. Hójor thaimor mazé besa kina goittó, tará faida hásil goittó. Gorom zehón aitó, goromor thaim, goromor thaimor mazé ikká Siriyar ikká thánda, Siriyar ikká zaitó goi, ikkáttú sóro saman aníyore zoma goittó, besitó. Cítkale Yomonor ikkáttú zaiyóre entú bizinis goríyore sóro saman aintó. Goromor thaimor mazé Siriyar ikká zai, Siriyar ikkáttún sóro saman aintó. Yián banaiyé de bizinis hab Mokka. Tóile eçe aró ekkán asé. Yomonottún ze sóro saman aintó, íin eçe Mokkar mazé yó besitó, ene yó besitó, hójor thaimot ó besitó, entú abar saman hodegín loi zai Siriyar mazé besitó. Siriyattú saman hodegín aintó de íin eçe Mokkat ó besitó, abar Yomonor ikká loi zai yó besitó. Itarár demagor mazé Allaye códor yián dhali diyé Kuraic ókkolor. Kuraic ókkol 100% bizinismen accíl, tujjar, cótkara cót tujjar accíl Kuraic. Nizor decór mazé zehón insán mani zindigi háiyore ze zindigi basai fare, endilla zehón source zehón decór mazé, Mokkar mazé nai, tóile Allah pake ítarar demagor mazé códori dhali diyé, bosóror mazé duibar, goromor thaim, thándar thaim, cítor thaimor mazé Yomonor ikká, goromor thaimor mazé Siriyar ikká, Cámor ikká. E Kurai, لإيلاف قريش إيلافهم or mazé hotá yián hoódde. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. Kuraic zará asé ítararé ilafor mani óiye de, ilaf حيث كان يشير إلى الاتفاق والتهيئة لتأمين رحلاتهم التجارية. Tabari, Imam Tabari rahmatullah alaihi formadde, hóde ilafor mani óiye de ekkán zinísoré asán banai don. Manúic ziníc yíanoré insánor nozdikot yían apna banai don, asán banai don. Hoduggín ziníc asé de hoduggún manúicottún kothin lage, ar hoduggún manúicottún ziníc yían asán lage. Añára fonná foijjí de eçé, masalan, mathematic, hísab, tounca. Añárattú kothin lage, añára nobuzí. Ar hoduggún student asé, ítarattún mathematic ín ebbare asán lage. Ítar Allah pake ítare eén demak diyé, ze demage ítattú mathematic íba ki asán. Science, añára nobuzí. Aññí nobuzí science, science or formula nobuzí, science nobuzí. Kintu ar hoduggún eén student asé de, ítalla science ín faní bát, ebbe norom. Allaye ítalla science yían ki gorí diyé? Asán gorí diyé. Añálla kothin, añáttu demak yían nai, ítattú demak yían asé. Yomonot, Mokkattún Yomon sofor gorón, Mokkattún e soforottún aiyóre abbar Siriya sofor gorón, e soforottún aiyóre abbar Yomon sofor gorón. Sofore sofore, musafiri musafiri zindigi haçai felon, ítarare musafiri zai abbar hefazotor sáñte anon, eçé ítarar musafiri ín asán hone banai diyé, ítaralla asán hone banai diyé, ar oinno maincólla kothin, lekin Kuraic ókkolólla asán. Yían Kuraic ókkolóttun ziníc yían goitté gom lage. Ziníc yían goitté ítara yían goríyore faida hásil gorí fare. Ziníc yían goríyore ítara torokki hásil gorí fare. Ítaralla asán hone banai diyé, Allaye banai diyé. Etolla hoódde لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. Allah pake Kuraic ókkolólla cítkalor sofor, gorom halor sofor asán banai diyé de yíanolla bóli. Li, ilafe li uggúa asé de, li íba reason, sobob. Yían sobob boyan goríbolla, reason boyan goríbolla li íba lagai diyé. Li ilafi, li ilafi. Tolla hoódde cítkalor sofor, gorom halor sofor, cítkale Yomonor ikká, gorom halot Siriyar ikká, sofororé Allah pake ítaralla asán banai diyé, Allah pake sófor iín ítarallá bóli fáida hásil gorónor ziníc banai diyé. Allah pake Kuraic ókkolla bóli sófor iín, musáfiri iín, torokkir ekkán rasta banai diyé. E hotalla, yíanolla bóli, فليعبدوا رب هذا البيت. Yíanolla bóli ítarattú ki gorón sa? رب هذا البيت, هذا البيت mani bait óiye de Kaba Córif. E Kaba Córifor Rob Allah. Kaba Córifor Robor ebadot gorón sa. Ebadot gorón nan zoruri. فليعبدوا, ítarattún ebadot gorón nan zoruri. رب هذا البيت, e Kaba Córif yíanor Robor. Mani Allar ebadot gorón nan zoruri. Kiyólla? Allah ítarare cítkalor sófor edde gorom halor sóforore asán gorí diyé, ítarallá bóli yían apna banai diyé, ítarallá bóli yían torokkir rasta banai diyé, ítarallá bóli yían the way of surviving banai diyé. Etólla. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Mokka mazé to kessú nái, fúana zaga, kessú nái. Zomzomor faní gín baade kessú nái. Ítara musáfiri iín gorí goríyore, Yomonor ikká edde Cámor ikká, musáfiri iín gorí goríyore, Allaye ítarare musáfiri iín asán banai diyé, iín gorí gorí, códori gorí ítara ki óiye? الذي أطعمهم من جوع, ítarare tejara iín dahái di Allaye ítarar demagor mazé dháli di, ítarar kolobot dháli di, ítarare waiccár halotottún ítarare ki hábaiye? Hána hábaiye. Ítarare waiccá táito no de. Ítarare iín gorái goráiyore Allaye demagot dháli di diyore ki goráiye? Hána hábaiye. وآمنهم من خوف. Ítarare dhorottún Allah pake hefazot raikké. Buke mori zaibou goi, hái no fari mori zaibou goi, musáfirir mazé zaile dhahaite mari felaibou, sure mari felaibou, sontrasi ókkol, gengor guruf ókkol ítarare dóriyore mari felaibou, hári loi felaibou, iín ítarar dilor mazé dhor iín no accíl. Mokkar mazé tákile ze waiccá tiraccá moribou de dhor yíano no accíl, musáfiri goríbou de eçe dhoilla bodhoilla musibot aibou de iínor dhoró no accíl. Ítara no dhoraitó. Allah pake ítarar kolobottún, demagottún ki gorí niyalai felaiyé? Dhor niyalai felaiyé. وآمنهم من خوف. Ítarare amon diyé, cánti diyé, dhor no de. Ítarare Allaye zen zebabe zaito, ebabe aito. Tóile hode, ehón sura ibá Kuraicolla bóliyore, Kuraicor uore ze Allaye en ekkán mora zagar mazé insáne zindigi goródde, eçé háibolla, loibolla kessú nái de zagar mazé zindigi goródde, ítarare musáfiri goríbolla Allaye ítarar demagor mazé yían dháli diyé, musáfiri gorér, ítara iín loiyóre fáida, sodori gorí gorí fáida hásil goríyore mani duniyair mazé izzot ola uggúa Kaba Córifor hádem koum boniyóre duniyair mazé izzot hásil goijjé. Étolla bóliyóre ítarattún e Allar, ze Allaye ítarare ehsán yían goijjé, e Allar ebadot gorónan ki? Ítarattú zoruri. Ze Allaye ítarare sodori iín dahái diyóre ítarare hána hábaiyé, sodorir zoriya hána hábaiyé, ítarare dhorottún mahfúz raikké, zan malor hefazot. Tóile yíanor ekkán hékmot nái? Yían sura ibá nazel kiyólla gorá foijjé? Sura ibá ze thaimor mazé nazel gorér, Allar nobi duniyair mazé aái baade, nobi ói baade, Kuraic ókkolore zehón dawot der, Kuraic ókkole zehón dawot kobul no gorér, Etolla none sura ibá ألم تر كيف لإيلاف قريش in nazel goijjé dé. ألم تر كيف mane, ó nobi, tuñí no dekó né, no zano né? Abrahar faátiye ei ze Kaba Córifor lói ki goijjé, Kuraic dái dái ore gil goi dé, Kaba Córiforé félai. Allaye Kaba Córiforé Abrahattún hefazot goijjé. Abrahaye Kaba Córif báñgi félaite aiccíl dé. Kuraicor uore yían ehésani noó né? Yó hoódde, ó nobi, tuñí no dekór né, no zanor né? Kuraic ókkol eçé hái loi no fari mori zaito goi. Allaye ítarar demagor mazé, ítarar kolobor mazé códori dháli diyé. Ítara bosóror mazé, goromor thaimor mazé, giya cítor thaimor mazé Yomonor ikká códori goittó goi, Goromor thaimor mazé Siriyar ikká, Cámor ikká zaiyóre códori goittó goi. E códori ín goráiyore Allaye ítarare uáicca táhonottún aró basaiyé, uáicca táhonottún basaiyé, ítarare hána hábaiyé, uáicca táito no de, ítarare dhorottún hefazot goijjé, ítarare safe security di raikké, safety di raikké. Ítarar janmal hefazot accíl e códori ín gorónor zoriya. Toi yián hoónor motolob óiye de kiyólla, Kuraic ókkolor uore Allah pake edin ehesani gorí baade yó, Allar nobiye zehón ítarare zehón Islamor dawot der, ítara Islamor dawot kobul no gorér, étolla Allaye Allar nobire hoódde ítarare tuñí ín kúñça do, ín Allaye kúñça dedde Kuraic ókkolore. Islam kobul no gorér de étolla. Allaye hoódde, ó Kuraic ókkol, tuáñrare aññí eén eén goijjí de, endilla endilla ehesani gorí baade yó, tuáñrar uore foroz, tuáñrattú zoruri, e Rob ibár, e Kaba Córif, ze Kaba Córiforé loi tuáñra nasór, fura duniyair mazé fozilot hásil gorór, e Kaba Córifor Rob ibár ebadot gorón tuáñrar uore wajib, tuáñrar uore foroz. Kiyá? E Kaba Córifor Rob ibáye tuáñrare códori goríbolla idea diyé. Ar noóile tuáñrare háilai no fari, fúana zagat mori zaitá goi. E Kaba Córifor Rob ibáye tuáñrare Abraha bacáttun basaiyé. Étolla hoódde, والصواب, Imam Tabari rahmatullah formadde, والصواب من القول في ذلك عندنا أن يقال إن هذه اللام بمعنى التعجب، وأن معنى الكلام عجبوا لإيلاف قريش رحلة الشتاء والصيف، وتركهم عبادة رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Li ilaf, li uggúa no hoilam, zibáye reason buzáiye, zibáye sobob buzáiye. Etolla bóli ítarattún Robba házal bait, Kaba Córifor Robor ki gorá forer? Allar ebadot gorá forer. Yián Imam Tabari rahmatullah hoódde lam ibá taajjub goríyore, mani taajjubolla estemal ódde lam ibá. Hondila mani, surar mani óiye de endila ya. Hondila taajjubba hotá. Ze Allaye ítarare, ze Allaye ítarare e mora zagat, fúana zagar mazé uáicca tiraicca moitto no di, ítarar demagor mazé códori dhali diyé, ebbar Yomonor ikká zo, ar ebbar Siriyar ikká zo, códori gorí aníyore eçé hána rana goró, eçé códori goró, eçé códori goró, tar baade tuáñrar bou fuain falo, nize giya goró, torokki goró, Kaba Córifor zimmadari adai goró, duniyair mazé izzot hásil goró. Yar baade yó tuáñra ki no gorór? Kaba Córifor Robor ebadot no gorór. Kaba Córifor Robor ebadot no gorór. Hálake tuáñrattún Kaba Córifor Robor ebadot gorón ki zoruri, foroz. Yó sura ibáttun zodi añára musolman ókkol duniyair mazé duk faidde, Kuranor sura iín ene nazel goríyore mani edduror mazé fúrai diyé de no. Allar uore, Allar nobir uore nazel goijjé, nobir amolor mazé fúrai giyé goi, añárar ham cúde telawot gorón yián no. Yiánottún taalim loi nizor zobanar mazé estemal gorón. Duniyair mazé manúic nizor decór mazé háite loite ocúbida óileyo, soilte fitte ocúbida óileyo, musáfir gorí kiyá e decót zar, kiyá o decót zar, kiyá e elakat zar, kiyá o elakat zar, foicá hamar, bou fua faler, ayaci kúci gorí ore soler. Kuraic ókkolor mesal eri. Yar baade Allaye endila asán banai di baade yó zodi Allar zodi ebadot zodi no goríle, Allar zodi cúkuriya zodi no goríle, Allar cúkuriya mani Allar ebadot. Allar ebadot zodi no goríle, Yián ki óibo? Yiánor sáza ó aibó, yiánor dóradóri ó óibo. لئن شكرتم, Kuran Córifor mazé asé de, لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Allah pake hoódde ki, tuáñra zodi cúkuriya goró, لأزيدنكم, aññí tuáñrare barái diyum. Cúkuriya goríle tuáñrare barái diyum. ولئن كفرتم, zodi naformani zodi goró, إن عذابي لشديد, monot raikkó añár azab, añár sáza bicí sokto. Kintu ammatan moloi sáb ókkole wazor mazé ibá torjuma ki goré? Niyamotor cúkuriya goríle niyamot barái diyum, niyamotor cúkuriya no goríle niyamot hári loi zaiyum boi. Kintu elmi educational translation óilde endilla. لئن شكرتم, zodi tuáñra cúkuriya goró, Allaye tuáñrare ziín diyé, Allaye tuáñrare ziín diyé, zendila diyé, endilar uore zodi cúkuriya goró, لأزيدنكم, aññí tuáñrare barái diyum. Ze fílot mazé, ze hamot mazé cúkuriya goró, ham yían barái dibou. Fíl yíanor mazé barái dibou. Zendilar mazé cúkuriya goró. Kiyóre gaat bol diyé, kiyóre cúndor banaiyé, kiyóre thiañ foicá ola banaiyé, kiyóre pawar ola banaiyé, hókumotor pawar ola banaiyé. Zaré zendila Allaye diyé, zaré ze torika diyé, ze usul diyé, ze jinis diyé, yíanor uore zehón cúkuriya zanaibó, yíanor cúkuriya zanaile maincé ki goré? Yíanoré sóiyi estemal goré. Yíanoré zehón sóiyi estemal gorónor nam óilde cúkuriya. Allalla estemal gorón, Allar rastar mazé estemal gorón, Allah razi óde endilla hamot estemal gorón, Allah naraz óde endilla hamot mazé estemal no gorón, yíanor nam óilde cúkuriya. Tóile tuáñrare aró barái diyum, ziyánolla cúkuriya gorór, yían aró barái diyum. Zodi naformani goró, naformani tuáñre ekkán zinis diyí, zinis yían loiyóre tuñí Allah naraz óde endilla ham gorór, Allaye mana goijjé de endilla ham gorór. Hári loi félaiyum no hoó, barái dibar cómot mazé barái diyum hoiyé de, zinis yíanoré aró bicí gorí diyum hoiyé de. Naformani goríle, naformanir zagar mazé zinis yían hári loi félaiyum no. Yíanor azab hoiyé de, azab, azab. Azab yían duniyait óit fare, azab yían mori baade yó óit fare. Yíanor mani, uggúa naformani gorédde manúic, Allar naformani gorédde manúic, Allar hotá no manedde manúic, íba duniyair mazé sáza faile yó fait fare, yáto duniyair mazé aiyaci kúci goríyore soli zaibógoi, íba sáza akérotor mazé baki tái zaibógoi, akérotor mazé faibó. Duniyair mazé zodi sáza ó zodi no fa, duniyair mazé aiyaci gorí giyégoi, naformani gorí, kintu sáza akérotor mazé, إن عذابي لشديد. Akérotot faile yó sokto azab faibó, sokto sáza faibó, duniyair mazé faile yó manúic íba ódde sokto sáza faibó. Lekin Allar ekkán nezam óiye de ki, duniyait sáza fai félonnan ahason akérotottún aró. Kiyá akérotor zindigi inor honó címa nái. Duniyait sáza fai félonnan bála. Duniyait thaim yían bañçi. Akérotor thaim lamba. Assalamu alaikum.